Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян эпир Красноармейски районӗн аталанӑвӗ пирки ун пуҫлӑхӗпе Олег Дмитриевпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Олег Васильевич. Ыр кун пултӑр, Татьяна. Олег Васильевич, Трак ен ял хуҫалӑх районӗ. Халӗ ку тытӑмшӑн хӗрӳ тапхӑр ҫывхарать. Паян эсир ҫуракине хатӗр теме пултаратӑр-и? Ну, мӗн каламалла, чӑн та ҫуркунне ҫитрӗ, ака-суха ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Пӗлтӗр пирӗн Красноармейски районӗнче кӗркунне 3500 гектар ытла ҫӗр сухаласа акса хӑварнӑ кӗрхи культурӑсене. Вӗсенчен 70 проценчӗ лайӑхах хӗл каҫнӑ темелле. Кӑҫалхи ҫуркунне пирӗн ҫуркуннене хатӗрленсе 10,000 ытла, 11,000 гектар таран ҫӗр ҫӗклесе хӑварнӑ. Ҫав шутран ӗнтӗ тата ҫуркуннехи ака ӗҫӗсене пирӗн ирттермелле пулать 1500 гектар ҫинче сухаламалла дополнительно. Паянхи кун пӗтӗмӗшле илсессӗн акмалли материалсене шутласассӑн вӑрлӑх хатӗр. Паянхи куна эпир хатӗрленӗ 1166 тонна минерал удобрени. Вӑл пулать 68%. Каламалла, ҫурхи ӗҫсене ирттермешкӗн эпир пӗтӗмпе пӑхатпӑр 100 трактор единици усӑ курмашкӑн. Условно паян хатӗр ҫуракине тухма 87 единица. Пӗтӗмӗшле илсессӗн эпир ҫуракине хатӗр темелле. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси районӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Пурнӑҫ пахалӑхӗ вара ҫын мӗн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илнинчен килет. Ку енӗпе лару-тӑру сирӗн районта мӗнлерех? Чӑн та укҫасӑр ҫын пурӑнаймасть. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пирӗн вӑтам ӗҫ укҫи пӗчӗк хуҫалӑхсене шутламасӑр районта халь пӗлтӗрхи декабрь уйӑхӗ тӗлне пулнӑ 23,5. Ку вӑл республикӑри вӑтам ӗҫ укҫине пӑхсассӑн ытларах республикӑра 22 779 ытла пулнӑ. Калас пулать, мӗншӗн пирӗн пысӑкрах, пирӗн район территорийӗнче газ уҫлакан станци пур ӗнтӗ, унта ӗҫ укҫи пысӑкрах пулнӑ пирки ҫакӑ пирӗн пысӑкрах курӑнать. Пӗтӗм сферӑра ӗҫлекен ял хуҫалӑх сфери, унта промышленность, образовани сферисене илсессӗн вӑтам ӗҫ укҫи пирӗн 19,000 тенкӗ те 19,000 тенкӗ ытла. Пӗтӗмӗшле илсессӗн республика шайӗнчи ӗҫ укҫипе пӑхсан пирӗн ку енӗпе ӗҫлемеллисем пур. Шанас килет, ҫак ӗҫ укҫи пирӗн кӑҫал чакмӗ, ӳсӗ пуль тесе. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, паянхи кун ҫамрӑксем ялсенчен тухса каяҫҫӗ. Яш-кӗрӗм ҫуралса ӳснӗ кӗтесрех тӗпленсе пурӑнтӑр тесен мӗн тумалла-ши? Чӑн та паянхи кун ку ыйту питӗ ҫивӗч тӑрать. Паянхи кун ялта пурӑнма пур услови те пур. Капмар ҫуртсем, канализаци, вӗри шыв, сивӗ шыв тата ытти те, ҫулсем лайӑх, клубсем пур, библиотекӑсем, магазинсем. Паянхи кун ҫамрӑксем мӗншӗн-ха ялта пурӑнма юлмаҫҫӗ? Ман шутпала вӑл чӑн та ӗҫ ҫукки пуль тесе шутлатӑп. Вот эп пӗлнӗ тӑрӑх, Мускава каякансем паянхи кун уйӑх хушшинче 40-50 пин ӗҫлесе илетпӗр тесе калаҫҫӗ. Вот ҫӳлерех анчах каларӑмӑр, пирӗн вӑтам ӗҫ укҫи Красноармейски районӗнче 19,000 ытларах пулсассӑн тӗрлӗ отрасльсенче вӑл пӗчӗкрех, ял хуҫалӑх отраслӗнче пӗчӗкрех. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем ҫакӑ укҫа ҫинех килӗшесшӗн мар юлмашкӑн. Эп хам шкулта ӗҫленӗ майӑн ҫакӑ ыйтупала интересленнӗ, пӗр ҫул анкетировани ирттертӗм ашшӗ-амӑшсем хушшинче тата вӗсен ачисемпеле. Анкета даннӑйсем пулӗҫ ҫавӑн пек. 90% ачасем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ачисене яла хӑварасшӑн мар. Вот. Мӗн тумалла-ха? Мӗн тумалла? Чӑн малтанах ӗнтӗ вӑл профориентаци ӗҫне ирттерес пулать ачасемпеле. Вӗсене ҫак предпринимательский жилка тетпӗр, бизнеса ӗҫлемешкӗн вӗрентмелле, вӗсем ҫӗр ҫинче ӗҫлеме вӗренччӗр, ҫӗр ҫинче ӗҫлесех. Лайӑх пурӑнма вӗренччӗр тесе каламалла. Вот эп хамӑр Красноармейски районӗнче тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ ял хуҫалӑхӗнче, ял тӑрӑхӗнче ҫамрӑксем пулччӑр тесессӗн ҫӗнӗ предприятисем тӑвас пулать. Высокотехнологические предприятисем, чтобы унта ӗҫлеме пӗтӗм кӑмӑл пултӑр, лайӑх пултӑр, зарплата пултӑр пысӑкрах. Ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересенпе сирӗн районта мӗнлерех патшалӑх программисем пурнӑҫланаҫҫӗ? Калӑпӑр, ветерансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене, авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене хваттерсемпе тивӗҫтеретӗр-им? Пирӗн районта ку программӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Калас пулать, пӗлтӗрхи ҫул эпир ҫакӑ программӑпа ӗҫлесе, яла аталантарас программӑпа ӗҫлесе, пӗтӗмӗшле 5 миллион патне усӑ куртӑмӑр. Эпир 15-мӗш ҫулта ҫамрӑк ҫемьесене ултӑ свидетельство патӑмӑр. Пӗтӗмӗшле вӑл 5 пинлӗх, миллионлӑх укҫа-тенкӗ пулчӗ. Вот вӗсем ҫак укҫапала усӑ курса ӗнтӗ ҫурт-йӗр лартма пикенчӗҫ, ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Вот юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн эпир пӗлтӗрхи ҫул усӑ куртӑмӑр 23 миллион ҫурӑ укҫа-тенкӗпеле. Вот Васильев урамӗллӗ Васильев урамӗнче, Красноармейски салинче пирӗн 17 квартирлӑ ҫурт хута карӗ декабрь уйӑхӗнче ключсем патӑмӑр. Ҫакӑ ҫурта пирӗн ӗнтӗ саккӑр ача квартир илчӗҫ, ашшӗ-амӑшсӗр ӳсекен ачасем тата тӑхӑр ҫемье квартир илчӗ ҫак юхӑннӑ ҫурт-йӗртен куҫса. Ҫурт-йӗрпелле пирӗн ветерансене, ӗҫ ветеранӗсене, уйрӑмах вӑрҫӑ ветеранӗсене е вӑрҫӑра паттӑрсен вилӗмпе вилнӗ ӗнтӗ салтаксен арӑмӗсене квартирсем парса эпир тивӗҫтерсе пӗтернӗ ку программӑна эпир тултарнӑ, ку ыйту пирӗн талнӑ. Эсир район пуҫлӑхӗ, ҫав вӑхӑтрах депутатсен пухӑвӗн председателӗ. Депутатсен ӗҫӗ-хӗлне мӗнлерех куратӑр? Район администрацийӗпе сирӗн пӗр ҫыхӑра ӗҫлеме май килет-и? Паянхи кун эпир районти депутатсен пухӑвӗнче 18 депутат ӗҫлесе пыратпӑр. Каламалла, ку тапхӑрччен эпир ултӑ заседани ирттертӗмӗр. Района кирлӗ шайлӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ, бюджет йышӑннӑ, тӗрлӗ программӑсене йышӑнасси, законсене улшӑну кӗртессипе ӗҫлесе пытӑмӑр. Ҫавӑн пекех депутатсем, вӗсем халӑх тарҫи пулнӑ май, ман шутпала, пирӗн избирательсемпеле пире суйлакансем хушшинче тата вырӑнти влаҫ, вырӑнти администраци хушшинчи ҫыхӑнтаракан звено пулмалла пек туйӑнать. Халӑх ыйтӑвӗсене, халӑхӑн шухӑш-кӑмӑлне пӗлсе, эпир ҫак ыйтусем тавралла калаҫса пӗтӗмӗшле халӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме пултармалла. Пирӗн пата халӑхсем, ҫынсем, паллах, чӑнах та ыйтусемпе тухаҫҫӗ. Камӑн ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсем, чӑнах та, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем, шыв ыйтӑвӗсемпеле, вот эпир ҫакна пӗтӗмӗшле администраципеле татса пама тӑрӑшатпӑр. Вырӑнти администраципеле эпир мӗнле ӗҫлесе пыратпӑр, каламалла, ку пирӗн конструктивлӑ ӗҫ. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр, пирӗн хирӗҫӳсем ҫуккӑ. Вот район администрацийӗн пуҫлӑхне Сергей Львович Молоткова эпир пӗтӗмӗшле пур енӗпеле те пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та каларӑм, пӗрлӗхре вӑй, ман шанас килет, пӗрле пулсассӑн эпир пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултаратпӑр. Олег Васильевич, калаҫушӑн тавах. Хӑвӑра та пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн ырлӑх-сывлӑх пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, эпир паян Красноармейски районӗн пуҫлӑхӗпе Олег Дмитриевпа калаҫрӑмӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.